Ih hnoi yie aengx zoux clip daaux jienv Cuotv I^yipv Sou zoux jiex daaih wuov norm clip wuov oc. Ih hnoi aengx doqc Cuotv I^yipv da'2 zaang 11 mingh taux 25 yiemc. Hoc dauh gorngv, Mose biaux mingh yiem Mi^ndien Deic-Bung. 11 yiemc. Mose hlo daaih aqv. Maaih hnoi nor, ninh cuotv mingh mangc caux ninh juangc fingx nyei mienh, buatc ninh mbuo zuqc mienh hoic zoux gong kouv haic. Ninh buatc dauh I^yipv Mienh mborqv dauh Hipv^lu Mienh, dongh caux ninh juangc fingx nyei mienh. 12 yiemc. Mose ziouc mangc naaiv mangc wuov, buatc maiv maaih mienh. Ninh ziouc zorqv wuov dauh I^yipv Mienh daix daic biopv jienv sai-ziouh ndui bingx jienv. 13 yiemc. Da'nyeic hnoi Mose aengx cuotv mingh mangc buatc i dauh Hipv^lu Mienh mborqv jaax. Ninh naaic gaax zoux dorngc wuov dauh, Meih zoux haaix nyungc mborqv caux meih juangc fingx nyei Hipv^lu Mienh? 14 yiemc. Wuov dauh dau, Haaix dauh orn meih daaih zoux yie mbuo nyei siemv zuiz jien gunv yie mbuo? Meih oix daix yie hnangv meih daix wuov dauh I^yipv Mienh nor? Mose ziouc gamh nziex haic, yiem hnyouv hnamv, Yie zoux nyei sic ndongc haaix zungv mienh hiuv mi'aqv. 15 yiemc. Faalo Hungh haiz naaiv deix sic, ninh oix daix Mose. Mv baac Mose biaux Faalo mingh yiem Mi^ndien Deic-Bung. Taux wuov ninh zueiz jienv wuom-kuotv ga'hlen. 16 yiemc. Mi^ndien Deic-Bung maaih dauh sai mienh maaih siec dauh sieqv. Wuov deix siec muoz-sieqv daaih cie wuom doz buangv zoh bun ninh mbuo nyei die nyei ba'gi yungh guanh caux yungh guanh hopv. 17 yiemc. Aengx maaih guanh mangc yungh nyei mienh daaih zunc naaiv deix siec muoz-sieqv biaux. Mose ziouc jiez sin tengx naaiv deix sieqv yaac tengx ninh mbuo cie wuom bun ninh mbuo nyei yungh hopv. 18 yiemc. Wuov deix sieqv nzuonx taux ninh mbuo nyei die, Le^u^en wuov. Ninh mbuo nyei die Naaic gaax, Ih hnoi meih mbuo fungc nzuonx ndongc naaic nziouv? 19 yiemc. Ninh mbuo dau, Maaih dauh I^yipv Mienh tengx yie mbuo biaux ndutv wuov deix mangc yungh nyei mienh. Ninh yaac tengx yie mbuo cie wuom bun yungh hopv. 20 yiemc. Le^u^en naaic ninh nyei sieqv mbuo, Ninh yiem haaix? Zoux haaix nyungc guangc jienv ninh yiem wuov? Oix zuqc mingh heuc ninh daaih nyanc hnaangx. 21 yiemc. Mose buangv hnyouv caux wuov dauh mienh yiem Mi^ndien Deic-Bung. Le^u^en ziouc bun dauh ninh nyei sieqv mbuox heuc Sipv^bo^laa, Mose longc zoux auv. 22 yiemc. Sipv^bo^laa yungz duqv dauh dorn. Mose gorngv, Yie se ganh fingx mienh daaih yiem naaiv norm deic-bung. Ninh ziouc tengx ninh nyei dorn cuotv mbuox heuc Gesom. 23 yiemc. Jiex liuz camv-hnyangx, I^yipv Deic-Bung nyei hungh diex guei seix mi'aqv. Wuov deix I^saa^laa^en Mienh nzauh haic, njunh jienv yiem, laaix ninh mbuo zuqc zoux nouh kouv haic. Ninh mbuo nyiemv jienv heuc Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Tin-Hungh yaac haiz mi'aqv. 24 yiemc. Tin-Hungh haiz ninh mbuo njunh yaac jangx zuqc ninh caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv laengz jiex nyei ngaengc waac. 25 yiemc. Tin-Hungh mangc I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh mbuo nyei kouv-zingh yaac korv-lienh nyei.